Вучиз лезги Къарабагъда рекьизва? Адахъ вичин ватан кӀвал юкь авачни? Мегер адан рикӀ уьмуьрдал алачни? Лагь, вучиз бес ам гумада туьхуьзва? Къушар хьана чун гьар патахъ чкӀизва. Чи арада мегер лекьер амачни? Са чӀапада гьикьван твада кьве кӀвачни? Азадвилихъ рикӀи ялвар ийизва. Мус жеда чахъ аслу тушир чи ватан? Гьикьван хьуй чун гъам-хажалат ял ийиз? Чи кьисметдин жилав гьикьван масадан гъиле жеда гуьтӀуь патахъ ял ийиз? Несилрин бурж къвез чи хиве гьатзава, вахгун тийиз ватандихъай гьиниз катзава? Диде ватан, вуч хабар я? Къе лезги мез лал я вучиз? Лезгид балад мецеллайди гьидан-гьадан чӀал я вучиз? Вичел лезги тӀвар алайдан, къуьнел халкьдин пар алайдан, са миллетдин кар алайдан кьилел алай къал я вучиз? Чидач и кар гзафбуруз, лезгийри фу недмаз кьуруз, чи лезги чил чарабуруз ацадай са кал я вучиз? Я лезгияр, ша, жен чун сад, сад хьайитӀа жеда азад, къуй тул гьурай вугара мад, зи ватан бейгьал я вучиз? Зун лезги я, зи диб, зи ирсияр рикӀин дамах. Кавказ дагълар, туьнт лезги кьуьл Шарвили даях. Пад жеда рикӀ гьалтай чӀавуз са бязи алчах, чилериз фин халкьдал леке гъидай лезгияр. Ширин мецин чӀалахъ хьана гадарна Кьуръан, са никай-ни хьанач къе чаз, квахьна диб накьан. Гьинва дамах, гьинва намус, лайихлувал кьакьан, вилер мичӀна гележегдихъ фидай лезгияр. Чун чи чилел иеси туш, гъейрид я панагь, я чахъ пачагь хьанач жуван, я хьанач Аллагь. Вуч фад чна кьабулначни гьарамни гунагь, гьиниз фена лезгивал чи ивидвай лезгияр?